не знам пишат. Svaki put, kad sam pomislio da bih te prevario, ja sam po 1 euro u noću kasicu. Što da vidiš to je? I ja moram je, ne mogu otvoriti druga čije bez ovakvu. Što da vidiš? Ajde. Ja ne vjerujem. Ja baš to ne vjerujem. Pa što? Da, to mi je, tako mi je došlo... Baš ne vjerujem da si to radi. Pa... A to je rado, iznervirala si me, bila... Pa nije noj, ma nja momenata, iznervirala si me, bila, došlo mi je da te prevarim. Baš ne vjerujem. Parala jednom... A ne, baš ne vjerujem ja, stvarno da si nerazumno toliko. Jer isto sam to i ja. To je ne. Ovo ti je bilo ono baš, kad je bila žešća.